Fasìn un zûc. Chest ufici al è plen di robis. Viodìn se o cjatais chel element che nol jentre nuie cul rest. Il sindic di Maman, tal so scritori, al à un spice lapis, un cuader, une pene e une surisute. Cuâl isal l'element fûr di puest? O vês 5 seconts par capîlu. Vie! La rispueste juste e je la surisute, brâfs fruts! Cumò provìn a viodi ce che al è su la librarie. Alore o vin une foto, le enciclopedie, une scarpe e une plante. Alc chi nol jentre, ma ce? Esat, fruts, la scarpe, che e varès di restâ tal pît. E par ultin, viodìn ce che si plate sot de cjadree. Jo o viôt un tapêt, un pâr di scarpis, un vasut di mîl e un façolet. Il sindic al è un tic sturnît. Sigûr che o vês za capît ce che nol jentre, ma us doi istès 5 seconts. Vie! O sês masse fuarts, fruts! Il vasut di mîl nol à di stâ par tiere, ma suntune scansie. Âstu capît, Vigji?